Baengh orn yietc zungv mienh muoz. Nyieqc hnoi naaiv maaih dauh baeqv yiem Meiv Guoqv deic-bung call daaih bun yie. Ninh gorngv se haiz yie gorngv loz-hnoi gouv, ninh oix muangx nyei, heuc yie maaih ziangh hoc aengx gorngv camv deix nor. Mv norm video naaiv yie gorngv buo diuh loz-hnoi gouv ndaangc liuz, yie aengx gapv deix mv dauh Bienh Saeng Mingx Gorx yiem naaiv Laauh Guoqv deic-bung gorngv daaih nyei waac an jienv naaiv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih bieqc daaih muangx oc. Ndaangc mv diuh naaiv se gorngv taux fin-jaa njiec baamh daaih seix mbuo baamh gen nyei hnyouv, seix mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Loz-hnoi naaic, yiem wuov norm laangz wuov, maaih ziouv mienh. Ziouv mienh naaic se butv zoih nyei. Dauh ong naaic se youc ndongc haaix nyei butv zoih mv baac ninh se njapv haic nyei. Haaix nyungc naaic youc sieqv mv duqv bun mienh. Hnoi naaic ninh yiem biauv, maaih dauh gux gox nzengc aqv, mba'bi baeqc nzengc aqv, zuqv jienv lui-houx huv huv wuov, yangh jienv jauv daaih taux naaic, m'ziouv buatc zoih ziouv nyei gaengh ndaangc naaic, ninh cingx daaih heuc koi gaengh oc. Maaih mienh yiem biauv nyei fai koi gaengh oc. M'dauh buatc zoih ziouv naaic ninh koi gaengh. O, mangc buatc se maaih dauh gux gox nzengc aqv, hnangv mingh tov nyanc nyei mienh nor. Zuqv lui-houx ndongc haaix nyei huv, buoz-jaux buoz-zaux youc daaih huatv jieqv maiv miuc wuov. Ninh naaic gaax m'dauh gux naaic maaih haaix nyungc sic dauh fai nor. M'dauh gux naaiv ninh gorngv, Fun aac, mv maaih haaix nyungc oc. Gux jiex jauv, gux mingh deic-bung jiex jauv yangh gau jauv go haic nyei. Daaih taux naaiv laangz gux haiz hnyouv sie haic, mv maaih qaqv yangh jauv aqv. Gux taux naaiv mangc gaax fun meih maaih hnaangx naamx nor, gux gan fun meih tov yienv hnaangx naamx nyanc liuz, gux cingx daaih aengx maaih qaqv cuotv jauv hnangv nor. Dauh ong naaic ninh gorngv, Uv, mv maaih, mv maaih. Njongc mingh go deix, meih mv dungx daaih naaiv la'hopv nyei biauv. Uv, mv dungx daaih naaiv, mingh haaix ndau lorz mingh hnangv, mv dungx daaih naaiv, yie mv maaih oc nor. Fongv dauh gux cuotv maengx mingh, ninh zorqv gaengh guon jienv. Dauh gux naaiv ninh aengx yangh jienv jauv mingh loh, mingh gau jiex mbiaangx qiemx maengx laangh hlen naaic, buatc maaih norm biauv yiem naaic. Norm biauv naaic se faix nyei hnangv. Biauv mienh naaic se jomc nyei hnangv lorqc. Ninh cingx daaih mingh taux mingh heuc gaengh, Maaih mienh yiem biauv nyei fai koi gaengh oc. Biauv mienh naaic se maaih i hmuangv ganh hnangv. La'buo i gox gan jienv jaax cuotv daaih koi gaengh, buatc mv dauh gux. I gox naaic la'buo heuc, Gux aac, meih mingh haaix ndau fai se nor? Njongc bieqc biauv oc nor. Dauh gux ninh bieqc biauv daaih ninh gorngv, Fun aac, naaiv gux mingh huaav deic-bung go haic nyei. Gux mingh gux nyei muoz-doic wuov nziaauc hnangv. Gux cuotv jauv ndaauv haic, daaih gau gux hnyouv sie haic aqv, mv maaih qaqv yangh jauv. Gux bieqc naaiv daaih mangc gaax fun mbuo maaih hnaangx nyei, ndo wuov gux tov deix tov yienv hnaangx naamx nyanc. Deix gux maaih qaqv gux cingx daaih aengx cuotv jauv nor. Gorngv baac aeqv, ninh nyei auv cingx daaih mingh hiuv hnaangx daaih, hiuv zaangh laai daaih, mbetc jienv dieh naaic, baav jienv dieh naaic heuc m'dauh gux nyanc. Gux aac, naaiv yie mbuo jangx nyanc baac hnangv, yaac m'daaih aengx maaih hnaangx maaih laai nyei. Gux maaih maaih nyanc biouv nyei oc, mv dungx huaang a'hitv deix nqaengx nor. Dauh gux naaic ninh maaih maaih nyanc baac hnaangx aqv. Mv dauh ninh nyei auv naaic aengx mingh ndaamv wuom daaih bun mv dauh gux hopv. Hiuv wuom jorm daaih an jienv bun, bun mv dauh gux nzaaux buoz-zaux. Liuz aeqv, ninh yaac mingh fioux nzengc ninh nyei coux, zorqv suangx dipc jienv, an jienv nzomz dauh naaic heuc m'dauh gux mingh naaic bueix njormh. M'dauh gux aeqv, yaac bueix naaiv ga'nyiec laanh cuangx, maaih la'buo i hmuangv aeqv, bueix gu'nyuoz gen. Bueix gau se ndaamv muonz aqv loh, ndaamv muonz jiex aqv. Haiz mv dorngc gux hopv kormx kormx nyei hopv. La'buo i hmuangv yaac jiez sin daaih mangc. Naaic gaax, Gux aac, wuov naaic gux mv benx yiem fai se hnangv haaix nor? Dorngc gux ninh gorngv, Eix, fun mbuo aac, naaiv gux haiz ga'sie mun haic. Ngaih mv duqv ov, naaiv la'sic mun haic nyei. Fun mbuo mingh lorz duqv ndie bun yie hopv nyei fai se nor. Dauh m'jangc dorn naaic ninh cingx daaih, Gux aac, hnangv naaic gux yiem naaiv hitv kuonx zuov dangh nor. Ninh heuc ninh nyei auv yiem biauv gan gux naaic, mbiutc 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 ga'sie goux longx dorngc gux. Ninh mingh maaiz ndie daaih bun dorngc gux hopv nor. Ninh mingh sau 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 gau se lorz duqv deix ndie dorh jienv nzuonx daaih, zouv wuom daaih bun dorngc gux hopv. Dorngc gux hopv baac aeqv, dorngc gux ninh gorngv se ninh haiz sietc deix aqv nor. Ninh cingx daaih bueix njiec naaic coux mingh. Mv dauh mienh jangc dorn nor, ninh yaac aengx nzuonx huaav ninh nyei gen mingh bueix nyei. Ninh nyei auv naaic m'daaih korv-lienh mv dauh gux haic nyei, gamh nziex mv dauh gux ga'sie mun mv haih longx nor, ninh yaac zorqv don daaih zueiz jienv naaic coux ndaangc, zuov m'dauh gux, muangx jienv m'dauh gux, yiem naaic goux jienv m'dauh gux. Goux gau m'dauh gux aeqv, mv dauh m'sieqv dorn naaiv ninh la'kuqv njormh nyei loh, puoqv jienv m'dauh gux nyei coux naaic njormh aqv. Njormh gau nyie daaih se buatc lungh njang nyei aqv. Nungx m'zing daaih ciepv mangc naaic coux aeqv, yaac mv buatc m'dauh gux haaix ndau nyei loh. Ninh cingx daaih gorngv, Ih, naaic gux mingh haaix nyei ngorc, gux ka'lotv jiez sin nyei, yie horpc mv haiz nor. Ninh nzien naaic suangx daaih mangc aeqv, uv, naaic gu'nyuoz coux m'daaih duqv yietc ndui nyaanh, duqv yietc ndui jiem, yietc ndui buv. Jiem nyaanh buv naaic m'daaih njaaux njaaux lorngx lorngx wuov, ndui jienv naaic coux, ndongc haaix nyei camv dangh. Ninh cingx daaih heuc ninh nyei m'jangc dorn daaih mangc. Viv naaiv, m'jangc dorn aac, naaiv mbuo buangh zuqc fin-jaa nyei loh. Mbuo zuqc buangh zuqc fin-jaa nyei, fin-jaa bun nyaanh mbuo. Mv dauh gux mingh haaix ndau mbuo yaac mv buatc nyei aqv nor, mbuo mingh lorz nzengc ndau biauv-hlen haaix ndau yaac lorz mv buatc mv dauh gux nyei. Nqa'haav hnoi naaiv, mv maengx mv dauh ba'zuaih ziouv naaiv ninh yaac haiz mv ndau laangz mienh gorngv loh. Mv maengx deix i gox naaic, ninh mbuo bun dauh gux mingh naaic bueix. Ih zanc norm ziangh hoc se duqv jiem duqv nyaanh, duqv buv, gengh se camv haic nyei nor. Dauh ba'zuaih ziouv naaic se hnamv mv nzuonx aqv. Ninh gorngv, Ih, naaic gengh hiuv duqv se mv dauh gux naaiv yaac daaih taux yie naaiv ndaangc. Hiuv duqv yie mv dungx zuqc ninh mingh, yie bun ninh bueix yie naaiv nor, yie bun hnaangx ninh nyanc nor, m'deix nyaanh deix jiem buv naaic yie m'daaih duqv nyei aqv. Naaic gengh se korv-fiqv haic, gauh zuqc piatv nyei aqv. O, mv duqv sic aqv. Oix zuqc bun ninh nyei nouh gauh mingh lorz taux duqv m'dauh gux daaih, heuc m'dauh gux daaih bueix ninh nyei biauv nor. Ninh mbuox ninh nyei nouh gauh naaic gan jienv jauv mingh lorz loh, sau jienv gan laangz mingh lorz. Mingh gau ndongc haaix nyei go aeqv, buangh zuqc m'dauh gux. Ninh nyei nouh gauh se daaih heuc jienv m'dauh gux nzuonx ninh nyei m'dauh ba'zuaih ziouv nyei biauv daaih naaic, buangh m'dauh ba'zuaih ziouv. Dauh ba'zuaih ziouv naaic ninh se a'heiv gau aqv. O, gux aac, njongh bieqc biauv, njongh bieqc biauv nor. Heuc m'dauh gux bieqc biauv daaih se ninh mingh hiux hnaangx ndaamv lai daaih bun m'dauh gux nyanc mv baac hnaangx namx hnangv, lai yaac lai sox hnangv. M'dauh gux naaiv bun jienv yienv hnaangx nyanc nor, yaac haiz lai sox sui nzengc nyei mv benx nyanc. Ninh gorngv, O, ninh mv nyanc aqv nor, ninh tapv njiec naaic die mingh. Dauh ba'zuaih ziouv naaic ninh cingx daaih mingh heuc ninh nyei nouh gauh mingh fioux nzengc wuov huaav coux, zorqv mbuox ninh nyei nouh gauh zorqv i biaa kuaaiv suangx dorh mingh bun m'dauh gux hopc camv nyei nor. Ninh hnamv jienv se bun hopc suangx camv nyei naaic, oix deix duqv jiem duqv nyaanh duqv buv camv aqv nor. O, heuc m'dauh gux bueix jienv naaic, zorqv deix biaa kuaaiv suangx mingh bun, dapc jienv bun m'dauh gux hopc. Bueix gau se mv dauh zoih ziouv se ninh daaih kungx hnamv jienv jiem, hnamv jienv nyaanh, hnamv jienv buv haaix bueix mv njormh. Zueiz jienv ndor dangh eix zuov nor, zuov lungh njang daaih ninh mingh taux m'dorngx gux nyei coux naaic ninh zorqv jiem zorqv nyaanh nor. Zueiz jienv naaic dangh eix zuov gau se la'kuqv njormh aqv. Njormh gau yaac lungh njang aqv, nyie daaih fingx daaih se, Wuov naaiv zuov lungh njang aqv, njongc mingh mangc gaax nyei jiem nyei nyaanh gorx. Mingh taux naaic yaac mv buatc m'dorngx gux nyei lorqc, buatc deix suangx ndo wuov nyei an jienv naaic coux hnangv, gomv jienv naaic coux hnangv. Ninh hnamv ziangx se yietc nziex deix suangx daaih hnangv wuov maengx deix i hmuangv nor ninh daaih duqv jiem duqv nyaanh duqv buo nor loh, a'heic liangx nyei. Yietc nziex naaic suangx aeqv, o, daaih duqv yietc ndui naang, ndeng jienv jaang naaic ngingh ngungx ngau nyei, morng jienv nza'baeng, hae jienv mbietc, nziex nzungx nziaamv nyei zutc jienv ninh mingh ngaatc loh. Ninh se mv duqv sic daaih guinh sin mbuonh ndeic biaux aqv. Biaux taux haaix ndau naang zutc taux haaix ndau, biaux taux haaix ndau naang yaac zutc taux haaix ndau. Biaux jienv mingh gau mbiaangx wuov huaav laangh dauh aqv naaic m'daaih heuc tin heuc deic nyei ngauv ngauv nyei heuc, Mbuo njongc daaih njoux yie, njongc daaih njoux yie. Mv duqv naaic yietc laangz mienh daaih, haaix ndau yaac m'daaih haiz gormx nzengc aqv. Deix mienh cingx daaih cuotv daaih nanv jienv biaav, tengx ninh haeqv m'deix naang naaic bieqc ndiev lomc mingh. Yiem naaic ninh cingx daaih biaux ndutv daaih. Nzuonx biauv daaih, daaih zueiz jienv ndau don, sin ndaatv ndaatv zinx, gorngv waac zungv gorngv mv benx aqv. Ninh nyei nouh gauv cingx daaih ndaamv wuom bun ninh hopv. O, zueiz jienv naaic hnamv hnamv, yiem mv siangx jiex ninh daaih mv gamh ki fuc haaix dauh aqv loh. Buatc mienh gox, buatc mienh lunx, buatc mienh jomc, buatc mienh butv zoih naaic ninh daaih mv gamh ki fuc haaix dauh aqv. Buangh haaix dauh ninh yaac m'daaih gorngv waac longx nyei, suatc zingh suatc leiz nyei zoux hnangv. Maaih deix i hmuangv wuov la'buo duqv m'deix jiem duqv nyaanh duqv buv daaih camv haic nyei. La'buo dorh mingh cingv mienh daaih gan la'buo zoux biauv ndongc haaix nyei hlo ndongc haaix nyei longx. Mv nzunc siangx la'buo yaac maengc ziu duqv naaic la'buo maaih yiemh gong, la'buo nyei hnyouv zingx, la'buo ziu duqv naaic jiem, ziu duqv nyaanh, ziu duqv buv, ziu duqv fin-jaa fouc la'buo. La'buo zoux duqv biauv longx haic nyei. Norm ziangh hoc naaic norm laangz naaiv la'buo se benx zuqc butv zoih da'yietv mi'aqv. Naaic ndau laangz aeqv, la'buo butv zoih mv baac naaic laangz mienh la'buo maaih qiemx zuqc zinh nyaanh la'buo yaac tengx nyei. Haaix dauh maaih ndortv naanc ndortv zei la'buo yaac tengx nyei. Yiem naaic mv deix hmuangv naaiv la'buo daaih njien-youh baengh orn jienv daaih. Laangz zaangc mienh yaac dauh dauh oix la'buo, la'buo yiem jienv naaic daaih hor hor nor nor nyei daaih hnangv. Mv diuh gouv naaiv yaac aengx gorngv nzengc mbuoqc naaiv aqv. Yie aengx gorngv taux da'nyeic diuh. Mv diuh naaiv se gorngv taux jaax jouh fiou yiemh gong nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih huov mienh, maaih i dorn-maac, ninh nyei gorx yaac daic nziouv nyei. O, la'buo i dorn-maac ganh yiem hnangv. Naaic se huov mienh naaic se yietc doic doic hnangv doic doic. Mienh jangc mienh daaih dauh dauh hnangv dauh dauh nor deix nor mingh zoux zaqc nimc mienh hnangv. Mienh nyei jai dungz haaix nyungc la'buo yaac nimc, mingh gueix mienh nyei biauv nimc zinh nimc nyaanh. Naaic se zoux gau se nimc duqv mienh camv haic, mv maaih yietc deix yiemh gong. Liuz aeqv, taux ih zanc mv dauh dorn naaiv yaac m'daaih ziangh ziangx nor deix mingh nimc mienh hnangv. Zoux gau naaic, ninh nyei maa gorngv mbuox ninh nyei dorn, Dorn aac, mbuo nimc gau mienh naaiv gengh se mv benx aqv. Waaic nzengc yiemh gong liuz nyei aqv, mbuo hnangv haaix nor zoux yaac zoux mv duqv butv zoih. Nor deix jopc jienv mingh hnangv, jopc gau taux ndo aqv. Mbuo oix zuqc tiuv yienc aqv, dorn aac. Yiem naaiv mingh aeqv, oix zuqc fiou longc yiemh gong, longc fiou suatc nyei jauv, longc zingx nyei jauv mingh hnangv. Yiem naaiv mingh, dorn aac, mbuo zoux duqv haaix nyungc, Zoux duqv mbu'ziex mbuo nyanc mbu'ziex hnangv, mbuo mv dungx mingh nimc mienh aqv nor. Ninh nyei dorn ziouc daaih gorngv, laengz jienv ninh nyei maa nyei waac, Yiem naaic jiex mingh aeqv, ninh se gengh mv nimc mienh aqv loh. Lungh hnoi naaic ninh daaih nor mingh gaeqv zaangh maaic, gaatv miev maaic haaix nyungc ninh yaac zoux nzoih, maaih haaix nyungc gong ninh zoux haaix nyungc, mienh cingv ninh zoux haaix nyungc aeqv, ninh yaac m'daaih zoux. Duqv mbu'ziex nyaanh aeqv, se longc mbu'ziex hnangv, duqv zoqc longc zoqc, duqv camv longc camv hnangv. Yiem naaic daaih ninh yaac mv nimc mienh aqv. Mv baac aeqv, ndau laangz mienh naaic se ziangh ziangx daaih hiuv duqv m'biauv mienh naaic zoux zaqc nyei mienh. Mv dauh dorn naaiv ninh guangc nyei lorqc, ninh mv zoux zaqc aqv. Mv baac aeqv, ziepc dauh baeqv dauh mangc buatc aeqv, daaih gorngv, Janx-zaqc dorn, janx-zaqc dorn. O, meih nyei nyaanh meih zuqc dapv longx oc. Hitv dangh ninh pien dangh hnangv ninh nimc nyei aqv nor. Haaix dauh buatc yaac m'daaih zorng mbungh aqv. Maaih hnoi mv dauh dorn mingh gaeqv zaangh maaic duqv nyaanh daaih maaiz jienv orv dorh jienv nzuonx bun ninh nyei maa nyanc nor. Nzuonx taux mv maengx laangh hlen naaiv buangh zuqc deix mienh yiem naaic, m'deix mienh se yaac m'daaih aengx gorngv aqv, Wih, janx-zaqc dorn aengx taux aqv. Mbuo nyei maaih haaix nyungc mbuo bingx longx oc nor. Maaih deix ninh mbuo gorngv, Yie, m'dauh dorn naaic yie haiz mienh gorngv se ih zanc naaic ninh mv zoux zaqc nyei nor, zanc naaic ninh yiem longx aqv nor ni nor. Maaih deix yaac gorngv, Ih, mv haih guangc duqv. Mienh naaiv daaih ziangh ziangx nyei lorqc. Naaic ninh mbuo nyei ong seix, ninh mbuo nyei diex seix m'daaih zoux zaqc liuz taux ninh daaih zoux zaqc hnangv. Naaic mv haih guangc duqv aqv. Naaic mienh naaic ninh m'daaih hnangv naaic hnangv, mbuo ganh hiuv duqv zorng mbungh simv longx ninh hnangv nor. Yo, norm ziangh hoc aeqv, dauh dorn nyei maa jiex jauv yaac aengx haiz deix mienh gorngv deix waac aqv. Mv dauh dorn se dorh jienv orv nzuonx mingh zouv daaih bun ninh nyei aa maa nyanc. Ninh nyei aa maa yaac mv gamh nyanc aqv, haiz nyanc mv kuh. Ninh gamh nziex ninh nyei dorn aengx mingh zoux zaqc, duqv nyaanh daaih maaiz orv bun ninh nyanc nor. Ninh gorngv, Dorn aac, aa maa gorngv meih muangx nyei fai se? Aa maa heuc meih mv dungx zoux zaqc aqv. Meih aengx zoux zaqc maaiz orv daaih nor, aa maa nyanc mv kuh. Mv dauh dorn naaiv ziouc gorngv, Aa maa, aa maa mv dungx nzauh heix. Naaiv se gengh zien yie mingh maaic gong, longc nyei qaqv bieqc daaih hnangv. Duqv nyaanh daaih yie cingx daaih maaiz orv nzuonx daaih bun aa maa hnangv. Aa maa mv dungx nzauh heix oc. Ninh nyei maa ziouc daaih gorngv, Eix, dorn aah, mienh naaiv yiem seix zaangc se mbuo gorngv 100 hnyangx mv baac la'bieiv naaic ninh yaac m'daaih haih jiex nyei. Mienh naaiv mbuo zoux dorngc gauh zuqc waaic mengh dauh mingh 1000 hnyangx mv baac mienh daaih jangx jienv mbuo nyei singx-mengh hnangv. Mbuo zoux zuqc waaic aeqv, mengh dauh waaic aeqv, mienh daaih gorngv jienv mbuo yiem hnangv. Mienh mv haih la'kuqv duqv. Gorngv mbuox ninh nyei dorn hnangv naaic. Zoux gau m'ndau laangz naaic, maaih diuh suang hlo nyei jangv nyei. Mienh taux naaic se hnangv se gorngv lungh horngc nor, mienh yaac jiex duqv suang nyei. Lungh duih mbiungc cuotv loc nor, mienh yaac jiex mv duqv aqv. Diuh suang naaic, wuom-loc hlo daaih nor se mienh jiex mv duqv. Dauh dorn naaiv ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei aa maa, Aa maa aac, naaiv mbuo se ziangh gau aeqv, yaac waaic mengh dauh liuz nyei aqv, yiem gong yaac waaic liuz aqv. Cuotv naaiv ndau mienh yaac mangc mv diev zinh mbuo, mienh yaac mangc mv faaux mbuo. Naaiv yie buatc mienh muoz yiem mbuo nyei naaiv mv deix laangz naaiv se jiex mv duqv maengx diuh suang. Naaic yie oix zuqc mingh jaax diuh jouh jiex diuh suang naaic bun mienh muoz la'buo jiex diuh suang. Hnangv naaic mbuo zungv aengx fiou duqv deix yiem gong nor, se baav mienh yaac aengx mangc mbuo ganh nyungc daaih nor. Ninh aa maa gorngv, Dorn aac, naaic se meih zoux duqv hnangv naaic nor se longx haic maah. Meih zoux duqv nor, jaax duqv diuh jouh bun mienh jiex nor se maaih yiem gong hlo haic oc. Mv baac aeqv se mv haic jaax naaic, m'diuh suang naaic jangh haic nyei. Ndaangc wuov m'daaih maaih mienh jaax jouh jiex naaic camv haic aqv. Hiaangx-hiaangx yaac maaih mienh jaax jouh nyei jiex naaic nyei, mv baac aeqv, jaax taux naaic ndaamv-suang hnangv, jaax taux naaic suang mbu'ndongx hnangv naaic, yaac aengx guangc buoz nyei aqv. Weic wuom suang ndo haic nyei jaax mv duqv mingh. Maaih deix ninh mbuo yaac lorz mv duqv ndiangx daaih gaux jaax. Dorn meih ganh muangx gaax. Jaax duqv nor se jaax, jaax mv duqv nor se mv dungx zoux oc. Deix se zoux taux ndaamv-dingh guangc hnangv, mbuo yaac laanh feix mbuo nyei qaqv, laanh feix mbuo nyei zinh nyaanh kouv haic nyei nor. Dauh dorn ninh gorngv, Aa maa aac, naaiv se maa mv dungx nzauh heix. Yie yaac maaih qaqv longx henv nyei. Yie ganh maaih maanc jaax, maaih maanc zoux nor. Gorngv baac aeqv, yiem naaic daaih ninh daaih ndorm-ndorm hnangv ndorm-ndorm jiez sin ndongc haaix nyei nziouv daaih, zouv lai hnaangx nyanc baac yaac aengx biou jienv hnaangx mingh aqv. Mingh taux naaic se mingh wuov jiex gemh gaeqv ndiangx ndongc haaix nyei hlo tor jienv nzuonx daaih, ndaam daaih an jienv naaic suangx hen jaax jouh. O, hnoi-hnoi nor daaih hnangv hnoi-hnoi hnangv. Jaax gau yaac m'daaih se gengh jiex duqv taux naaic ndaamv-suang aqv, jiex taux naaic suang mbu'ndongx aqv. Norm ziangh hoc naaiv m'dauh dorn naaiv yaac zoux gau se gengh nzengc qaqv aqv oc. Mv maaih qaqv mau njiec wuov ndau nyei, bueix njang wuov ndau mingh. Ndau laangz mienh naaic se peix fungc aqv, m'dauh dorn naaiv nduqc laanh dorn hnangv ninh yaac nor deix njiec heuv daaih jaax mv diuh jouh. Korv-lienh nyei, liuz mbuo hopv m'dauh dorn mingh bueix jienv ndau ndiangx-gorn naaic, yiem naaic goux m'dauh dorn. Norm ziangh hoc yaac aengx maaih dauh houh saeng dorn zuqc m'daaih aengx ziangh duqv hlo nyei hlang nyei yangh jienv jauv jiex naaic buix nor mbuoqc nor. Jiex taux naaic jauv-hen se ciepv buatc mienh yiem naaic camv nyei, ninh cingx daaih mingh taux naaic mingh naaic gaax mv deix mienh maaih haaix nyungc sic fai se nor. Deix mienh gorngv, Aav, naaiv se mv deix naaiv maaih dauh dorn ninh ganh daaih naaiv jaax jouh bun yietc laangz mienh jiex mv diuh suang. Mv norm laangz mienh naaiv se yaac m'daaih yietc kaaix mienh gox mienh jauv gu'nguaaz lunx nyei, jauv deix mienh sieqv mienh hnangv. Mv maaih haaix dauh tengx duqv ninh. Maaih houh saeng dorn mienh jangc mienh wuov ih kaaix mingh go nzengc zoux gong nyei, ih kaaix cuotv wuov nyieqc mingh wuov ndiev dongc zaangc nzengc, mingh zoux gong nzengc nyei, mingh lorz zinh lorz nyaanh nzengc nyei loh. Mv maaih mienh jangc, mv maaih haaix dauh tengx duqv ninh. Ninh ganh zoux gau se kouv haic, mau njang njiec naaiv nyei aqv, benx baengc zingh nyei aqv. Mv maaih haaix nyungc ndie daaih bun ninh hopv jiex mv duqv sin nor. Dauh houh saeng dorn jiex jauv naaic ninh cingx daaih gorngv, O, hnangv naaic yie mangc gaax oc, yie yaac dorh jienv ndie gan sin nyei, yie bun nyei ndie ninh hopv gaax nor. Dauh houh saeng dorn naaic ninh jiex jauv, dauh dorn naaic ninh cingx daaih zorqv ninh nyei ndie daaih bun mv maengx dauh dorn jaax jouh wuov dauh hopv. Hopv baac aeqv, yaac mv lauh camv ninh yaac fingv daaih loh. Norm ziangh hoc naaiv se i dauh zueiz jienv naaic gorngv waac aqv. Jaax jouh mv dauh dorn naaiv ninh cingx daaih gorngv nzengc ninh nyei buonv-sin nyei waac, ninh nyei biauv zong nyei waac bun jiex jauv mv dauh dorn muangx. Jiex jauv mv dauh dorn ninh muangx nzengc deix nyei waac aeqv se ninh gorngv mbuox m'dauh, O, yie yaac m'daaih ziangh ziangx hnangv meih hnangv. Yie naaiv se nyei biauv zong, nyei ong, nyei aa gorx naaic ninh mbuo yaac m'daaih ziangh ziangx ndaangc wuov la'buo duqv zoux domh jien hlo haic nyei. Mv baac la'buo yaac mv fiou yiemh gong. Nor deix zoux doqc zoux cunh mienh maanh baeqc fingx hnangv. Nor deix laaix la'buo bangc la'buo maaih nduov wuov nyei zoux jien daaih, daaih nor deix mienh maaih haaix nyungc la'buo daaih yaac daaih yaac biqc zorqv mienh nyei caangv mienh nyei longc hnangv. Zoux gau se yaac m'daaih waaic yiemh gong nzengc nyei aqv. Yie mbuo naaiv zoux gau yietc biauv mienh naaiv yaac mv benx haaix nyungc nyei. Yie longc jienv auv naaiv duqv 40 hnyangx aqv, yaac mv haih maaih gu'nguaaz, yaac mv haih yungz gu'nguaaz. Yie buatc meih ganh jaax jouh nor hnangv naaic, yie zuqc yaac oix tengx jienv meih zoux nyei. Yie tengx jienv meih jaax duqv daaih nor, yie nzutc siangx aeqv, yie zuqc aengx fiou duqv deix yiemh gong longx, zuqc aengx yietc diuc longx maah nor. Jaax jouh mv dauh dorn ninh cingx daaih gorngv, O, longx haic nyei gorx aac. Meih mv nqemh nor, meih gunv jauv jienv yie zoux, mbuo i dauh mbuo zoux nor se horpc mv nangc kouv mbu'ziex, mv lauh nor guv liangc mbuo zoux duqv aqv nor. Gorngv baac se mv dauh dorn ninh hitv gau ninh maaih qaqv longx daaih yaac i dauh juangc jienv zoux loh. I dauh mingh gaeqv ndiangx daaih nor deix juangc jienv naaic hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi yiem naaic zoux aqv. Jaax gau mv lauh camv se yie yietc hlaax lengh nyieqc jiex yaac jaax duqv mv diuh jouh nyei. Mv diuh jouh naaiv se jaax daaih se ndiangx hlo nyei. Jouh gorn naaic yaac m'daaih ninh mbuo ceix ndongc haaix nyei longx, jouh ndongc haaix nyei jangh ndongc haaix nyei dingc. Yiem naaic daaih se mv norm laangz mienh se a'heiv haic loh, longx hnyouv jiex loh. Mv deix mienh jaax duqv jouh bun ninh mbuo, ninh mbuo se laengz zingh haic aqv. Yiem naaic daaih hnoi-hnoi muonz-muonz naaic mienh jiex m'diuh suang naaic mv nzauh yietc deix aqv. Oix mingh nziouv yietc duqv nziouv, oix mingh zaaih yietc duqv zaaih. Lungh muonz mingh yaac m'daaih duqv hnangv, mv nzauh heix nyei. Daaih yiem naaic hoz nqaang daaih aqv, mv dauh dorn nyei sing-mengh se buangv norm deic-bung nzengc. Haaix dauh zuqc yaac ceng, haaix dauh zuqc yaac mangc buatc mv dauh dorn, haaix dauh zuqc yaac aengx oix gorngv waac. Yiem naaic daaih mienh mv jangx zuqc mv dauh dorn naaiv se zoux zaqc dorn nyei aqv. Mienh jangx zuqc mv dauh dorn naaiv, mienh hiuv duqv mv dauh dorn naaiv se jaax duqv jouh daaih bun yietc laangz mienh jiex m'diuh suang, maaih en zingh hlo haic nyei hnangv nor. Yiem naaic daaih se mv deix i dorn-maac naaiv ninh mbuo gunv zoux gunv faaux jienv daaih, gunv zoux gunv njien-youh jienv daaih, zoux gau ninh mbuo se yaac m'daaih maaih nyanc maaih hopv. Laangz zaangc mienh haaix dauh yaac zungv daaih oix tengx ninh mbuo nyei. Mv lauh camv mv dauh dorn ninh yaac lorz duqv auv daaih longc jienv auv, orn jaa weih mienh benx seix jienv goux jienv ninh nyei maa, njien-youh baengh orn jienv daaih. Mv diuh naaiv yaac aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Yie aengx gorngv taux da'faam mv diuh. Mv diuh gouv naaiv se gorngv taux njoux hieh zing yaac duqv nyaanh nyei gouv. Loz-hnoi naaic se mienh gorngv maaih i dorn-diex, ninh nyei dorn se faix nyei, duqv ziepc yietv nyeic hnyangx hoc hnangv. Ninh nyei gorx naaic yaac hnoi-hnoi mingh wuov jiex lomc mingh guaix ndiangx gaeqv zaangh dorh mingh maaic. Mv dauh ong naaiv ninh nyei auv yaac daic nziouv nyei. Naaic ninh ganh mingh gaeqv zaangh gaeqv ndiangx daaih maaic daaih, maaiz hueiv maaiz hnaangx nyanc uix ninh nyei dorn hnangv. Ninh gaeqv zaangh mingh maaic, zorqv deix daaih mingh maaiz hueiv nyanc. Yietc hnoi ninh zanv deix, yietc hnoi ninh zanv deix liouh deix nor, gunv zoux gunv lauh se gunv siou, gunv duqv camv. Ninh siou gau se dorn hlo deix aqv, ninh yaac dorn duqv ziepc hmz luoqc hnyangx aqv. Ninh cingx daaih duqv deix nyaanh camv deix nyei zaangh jienv mbuoqc hopv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei dorn, Dorn aac, naaiv mbuo se ndorm muonz daaih nor deix mingh maaic gong nyanc hnangv. Kouv haic nyei, aqc duqv zoux mv gaux nyanc. Hnangv ngongh hnangv maaz nor kouv hnangv. Wuov hnoi zoux wuov hnoi nyanc hnangv. Naaiv aa gorx se zanv gau duqv deix nyaanh nor, aa gorx oix bun meih mingh doqc sou hnangv nyei, doqc sou goi nyei daaih zoux eix saeng, zoux ndie-zaangc zorc ndie mienh hnangv naaic, meih mv nangc zuqc kouv. Hnangv se gorngv meih m'daaih mv tiuv yietc, m'daaih hnangv aa gorx nor yietc seix maaic gong nyanc hnangv naaic se zoux mv gaux nyanc mv baac hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi mingh, duih mbiungc yietc zuqc mingh, lungh horngx yietc zuqc mingh, gengh se kouv haic nyei. Meih dorh jienv aa gorx mv deix nyaanh naaiv mingh aqv oc, mingh wuov ndiev dongc zaangc naaic mingh doqc sou. Meih gunv bungx hnyouv manc-manc doqc sou, doqc buangv sou daaih cuotv daaih zoux eix saeng njoux mienh, yaac aengx duqv deix nyaanh, ninh mv nangc kouv. Meih mv dungx nzauh heix oc, aa gorx ganh yiem biauv manc-manc zoux duqv mbu'ziex nyanc mbu'ziex. A'deix maaih norm ziangh hoc aa gorx zanv duqv nyaanh nor, aa gorx mangc daaih aengx juix deix bun meih longc nor. Mv dauh dorn ninh cingx daaih gorngv, Gorx aac, wuov yie haiz korv-lienh aa gorx nyei. Auv gorx ganh yiem biauv aeqv, yaac zoux gong kouv haic, yaac mv maaih haaix dauh zoux goux auv gorx. Auv deix buangh zuqc auv gorx mv benx yiem lorqc haic, mv maaih dauh zorqv wuom bun auv gorx hopv nor. Ninh nyei gorx gorngv, Dorn aac, auv gorx yaac mv gaengh gox. Nduov wuov dorn meih mv dungx nzauh heix. Meih gunv bungx hnyouv mingh doqc sou aqv. Da'faanh meih doqc duqv sou guai, doqc duqv buangv sou aqv naaic m'daaih longx hnyouv aqv. Hnangv naaic auv gorx se mv zuqc nzauh camv nor. Gorngv baac ninh nyei dorn cingx daaih zorng-mbetc jienv ninh nyei lui-houx, dorh jienv ninh nyei auv gorx mv deix nyaanh naaiv mingh wuov ndiev mingh doqc sou. Bieqc horqc mingh doqc sou aqv loh, doqc gau se duqv yietc hnyangx jiex aqv. Norm ziangh hoc se yaac longc liuz ninh nyei nyaanh aqv. Mv maaih nyaanh longc aqv, yaac doqc mv gaengh buangv sou. Aengx maaih yietc hnyangx lengh wuov hoc cingx daaih buangv hnangv naaic ninh jangx doqc duqv ndaam-buonc hnangv. Mv duqv aqv, ninh yaac aengx daaux nzuonx daaih. Taux biauv naaic gaax auv gorx aengx maaih nyaanh nyei fai se ninh longc nzengc nyaanh aqv nor. Ninh nyei auv gorx gorngv, Ov, naaiv daaih maaic mv duqv zaangh, lorz mv duqv nyaanh gaux, yaac mv maaih nyaanh siou, naaiv nzengc nyaanh aqv, mv maaih nyaanh aqv nor. Ninh cingx daaih gorngv nyungc, Gorx aac, hnangv naaic, yie jauv auv gorx mingh gaeqv zaangh maaic duqv. Haaix zanc mbuo maaic duqv zaangh camv nyei, mbuo maaih nyaanh wuov norm ziangh hoc wuov nzutc siangx wuov, yie m'daaih aengx mingh, aengx doqc siangx sou borqv jienv ndaangc wuov mingh daaih duqv aqv nor. Ninh auv gorx gorngv, Dorn aac, meih gunv yiem biauv duqv, meih mv zuqc mingh. Auv gorx ganh mingh duqv, naaiv mbuo yaac mv maaih bouv gaux longc. Maaih nduqc nduqc zung bouv hnangv, gaux auv gorx ganh mingh guaix zaangh guaix ndiangx hnangv. Ninh nyei dorn cingx daaih gorngv, Gorx aac, hnangv naaic auv gorx mingh mangc gaax wuov maengx laangz mienh wuov, ninh mbuo haaix dauh maaih nor, auv gorx aengx gaav zung ninh mbuo nyei bouv daaih aeqv, mbuo i dorn diex mingh, auv gorx guaix deix yie guaix deix nor cingx daaih duqv camv hnangv. Auv gorx ganh zoux nor yaac mv duqv camv, mv gaux longc nor. Gorngv liuz aeqv, ninh nyei gorx cingx daaih mingh wuov haav laangz wuov gan mienh gaav duqv zung bouv daaih bun ninh nyei dorn longc. Mv nzutc siangx se i dorn diex bieqc wuov jiex lomc mingh guaix zaangh, guaix ndiangx, gaeqv zaangh daaih maaic loh. Daaih nor hnoi-hnoi nor mingh hnangv. Mingh gau naaic se maaih hnoi guaix duqv ndiangx mbaang mingh, ninh nyei auv gorx zorqv koi hnaangx daaih baiv jienv naaic i dorn diex nyanc hnaangx aqv nor. Ninh nyei gorx gorngv, Dorn aac, daaih nyanc hnaangx aqv, lungh aanx aqv. Ninh dorn yaac gorngv, Gorx gunv nyanc ndaangc aqv oc. Yie jiex mv maengx saau daaih mangc gaax mv maengx naaiv haaix jangx maaih lauz norqc nor, yie mangc gaax naaic maaih norqc jaux mv maaih nor. Ninh nyei gorx yiem naaic zuov dangh ninh nyei dorn. Ninh nyei dorn se mingh mv maengx ndiangx-gorn naaic mangc gu'nguaaic ndiangx-duih, ciepv ciepv naaic guaix ndiangx-duih mangc gaax, buatc lauz norqc mv buatc nor. O, haiz maengx maaih zungh ndiangx-gorn naaic, zungh ndiangx-gorn naaic hlo nyei. Haiz maaih dauh mienh yiem naaic gorngv waac, Ganh njoux yie oc, ganh njoux yie cuotv, ganh njoux yie cuotv. Dauh dorn naaic ninh mingh taux faatv nyei, ninh ciepv mangc naaic ndiangx-gorn yaac mv buatc haaix naaiv nyei. Mv baac daaih nor deix linh jienv heuc hnangv, Ganh njoux yie cuotv oc, ganh njoux yie cuotv. Dauh dorn ninh gorngv, Haaix dauh fai se? Yie mangc mv buatc haaix dauh yiem haaix ndau fai se nor. O, aengx haiz gorngv, Yie hnangv, yie yiem naaiv mv norm morng naaiv. Mienh zorqv yie zaangh jienv mv norm morng. Meih njoux zorqv yie cuotv oc, njoux koi yie cuotv. Koi yie cuotv yie kouv haic aqv. Mienh wuonx gau yie kouv haic, wuonx gau yie lauh haic, yie aav lamh daic aqv loh, ganh koi yie cuotv oc nor. Dauh dorn mangc naaic ga'ndiev ndiangx-gorn mv maengx bung naaiv. O, daaih ziangh ziangx maaih norm morng yie naaic, norm morng naaic zotv jienv nzuih nyei. Dauh dorn cingx daaih zorqv norm morng daaih yietv koi nzuih nqoi aqv. Ndaaix cuotv norm mbatc mbui daaih lorqc, norm mbatc mbui se cuotv daaih nzopc jienv naaic ndongc haaix nyei hlo. Norm mbatc mbui naaiv ninh gorngv, O, yie se hlo daaih yietv, henh daaih yietv aqv. Naaiv lungh ndiev norm gemh ndiev naaiv, haaix nyungc naaiv yaac m'daaih zuqc yie zorqv nyanc nzengc mi'aqv. Naaiv se meih koi yie cuotv daaih naaiv, yie yaac ngaatc meih nyei jangx ndiev loh. Yie ngaatc meih nyei jangx ndiev cuotv nziaamv, meih daaih zuqc daic aqv nor. Dauh dorn cingx daaih gorngv, Yie njoux meih cuotv daaih wuov, meih yaac mv maaih en zingh Nor meih aengx hnamv oix ngaatc yie hnangv nor. Nor mbatc mbui ninh gorngv, Weic yie se henv jiex aqv. Meih njoux duqv yie cuotv daaih mv baac haaix dauh koi duqv yie cuotv aeqv, yie m'daaih ngaatc haaix dauh hnangv nor. Dauh dorn ninh gorngv, Aav, meih gorngv meih henv haic yie maiv sienx. Hnangv meih aengx bieqc duqv siangx mv norm morng nor, nyungc yie sienx aqv nor. Nor mbatc mbui ninh gorngv, Meih mv sienx, meih mv sienx yie bieqc bun meih mangc maah nor. Nor mbatc mbui ninh yaac aengx yietc siangx ndaix bieqc norm morng mi'aqv. Mv dauh dorn ninh cingx daaih aengx zorqv morng-nzuih zotv jienv. Nor mbatc mbui yaac aengx hnangv nor zuov ndaix mv cuotv nor, loh daaih ngauv ngauv nyei heuc aqv, Bun yie cuotv aqv, bun yie cuotv aqv. Dauh dorn ninh gorngv, Yie mv bun meih cuotv. Yie bun meih cuotv daaih meih aengx ngaatc yie nyei jaang ndiev hnangv nor. Dauh dorn, mv norm mbatc mbui ninh gorngv, Mv nzunc siangx yie laengz aqv, yie mv ngaatc meih nyei jaang ndiev oc. Meih bun yie cuotv daaih nor, yie bun nyungc ga'naaiv meih, njang hnoi meih duqv nyaanh camv camv nyei nor. Dauh dorn ninh gorngv, Yie mv sienx meih oc. Meih nduov duqv siangx yie hnangv. Da'nyeic siangx yie mv sienx meih aqv. Yie mv koi meih aqv loh nor. Nor mbatc mbui ninh gengh sien, Tov aqv, mv siangx yie laengz zuiz aqv, mv siangx yie cuotv mingh yie mv haeqv meih aqv, yie mv ngaatc meih aqv. Yie cuotv mingh yie se bun nyungc ga'naaiv meih, njang hnoi meih zoux duqv nyaanh camv nyei oc. Yie mv gorngv nduov meih oc nor. Dauh dorn ninh cingx daaih gorngv, Aa, hnangv naaic se yie aengx sienx siangx meih maah nor. Ninh cingx daaih koi naaic morng-nzuih aeqv, norm mbatc mbui ndaix cuotv daaih. Ngorm jienv ndau yor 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 nyei. Aa, yie gengh sien se laengz zingh meih camv haic aqv, meih njoux duqv yie cuotv daaih. Meih oix haaix nyungc? Dauh dorn ninh gorngv, Yie horpc mv hiuv duqv yie oix haaix nyungc aqv nor. Nor mbatc mbui ninh cingx daaih zorqv duqv koiv ndiangx daaih lomh wuov i ndoqv oc, cunv bun wuov dauh dorn. Gorngv mbuox wuov dauh dorn, Dorn aac, naaiv mv koiv ndiangx naaiv se i bung, naaiv maaih bung baeqc nyei, maaih bung jieqv nyei oc. Baeqc mv bung naaiv meih haaix ndau mun naaiv meih yaac dorh mingh yietc nuqv, ninh yaac m'daaih longx aqv. Aa, maaih jieqv mv bung naaiv meih yaac dorh mingh nuqv wuov ndau wuov hieqv. Meih buatc maaih hieqv haaix ndau naaic meih dorh nuqv aeqv, ninh yaac m'daaih benx nyaanh nzengc daaih. Meih dorh jienv mingh aeqv, meih longc nyaanh meih dorh nuqv duqv, daaih duqv nyaanh camv nyei nor. Gorngv baac se nor mbatc mbui ndaix mingh aqv loh. Wuov dauh dorn naaiv ninh cingx daaih dorh kuaaiv ndiangx mingh seix. O, ninh zorqv jieqv m'bung naaic mingh taux mingh yietc nuqv ninh nyei bouv naaic daaih benx yietc zungv bouv ndo wuov nyei benx nyaanh nzengc aqv. Mbopv baeqc nyei njaaux njaaux lorz lorngx wuov ndongc haaix nyei nzueic. Yiem naaic daaih se ninh nzuonx daaih ninh gorngv mbuox ninh nyei aa gorx, Gorx aac, mv nzunc siangx naaiv mbuo mv zuqc zoux gong kouv aqv, mv zuqc mingh maaic gong aqv. Yie njoux duqv dauh, njoux duqv norm mbatc mbui, ninh bun duqv kuaaiv ndiangx yie daaih naaiv. Mbuo oix longc nyaanh naaiv mbuo dorh mingh nuqv hieqv ninh daaih. Oix longc mbu'ziex duqv mbu'ziex hnangv. Yiem mv nzunc siangx naaiv se mbuo mv zuqc nzauh heix aqv. Yiem mv nzunc siangx se mbuo zoux nyaanh camv nyei daaih, mbuo zoux longx nyei biauv yiem jienv liuz aeqv, yie aengx bun aa gorx yiem biauv njien-youh nyei, mv zuqc nzauh, mv zuqc mingh haaix ndau, hiuv duqv yiem biauv duqv nyanc maaih nyanc maaih hopv hnangv. Liuz aeqv, yie se aengx mingh wuov ndiev doqc zaangc mingh doqc sou aqv loh. Gorngv mbuox ninh gorx hnangv naaic. Liuz aeqv, cingx daaih nzuonx daaih gengh se mingh zoux duqv nyaanh camv haic oc. La'buo se gengh zoux duqv biauv longx haic nyei, bun ninh nyei aa gorx yiem jienv biauv aeqv. Ninh cingx daaih aengx mingh doqc da'nyeic siangx sou aqv, mingh taux wuov ndiev mingh aengx doqc borqv jienv ndaangc wuov. Doqc gau duqv hiaangx lengh se baav lienh buangv 3 hiaangx. Doqc buangv sou aqv, ninh cuotv daaih se guai nyei, zoux benx yietc dauh eix-saeng daaih oc, heuc longx njoux mienh ndongc haaix nyei camv. Yiem naaic daaih se yiem go yiem fatv haaix dauh yaac hiuv duqv mv dauh dorn nyei singx mengh, hiuv duqv mv dauh dorn zoux eix-saeng heuc yaac longx nyei, njoux duqv mienh camv haic nyei. Norm ziangh hoc se la'buo i dorn-diex naaic la'buo daaih maaih njien-youh baengh orn, mv lauh camv mv dauh dorn ninh yaac aengx longc jienv auv orn jienv jaa, ninh mbuo nyei biauv zong se daaih horh horh nor nor nyei yiem, njien-youh baengh orn jienv daaih. Mv diuh naaiv yie yaac aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Yie gapv diuh, yie gapv deix Bienh Saeng Mingh Gorx yiem naaiv Laauh Guoqv deic-bung gorngv daaih nyei waac. Mbuo mienh muoz lomh nzoih gan jienv muangx oc. O, mienh muoz, saeng-juov laeh, zih hlaax saeng-juov, 2026, 2026. Cuotv รายการ buangh mienh muoz doic, ngaanh Iu-Mienh fatv jienv daaih aqv, mienh muoz. ไชยบุรี Iu-Mienh oc, กำลัง gong camv. Benx taux เจ้าภาพ mv hungh haic, mienh muoz. Mv hungh haic ndaav. Liuz แต่ว่า mienh muoz zuqc daaih nziaauc, nziaauc mbuo mienh nyei mbun. เจ้าภาพ yiem ไชยบุรี, เจ้าภาพ mbuo Iu-Mienh ทั่วประเทศลาว. Yietc zungv benx เจ้าภาพ nzengc. แต่งาน ndortv zuqc ไชยบุรี mbuo Iu-Mienh laangz yiem naaiv mungv zaangc orqc. Zeiz haic mienh muoz, norm ngaan naaic, mv แตกต่าง mbuo mangc ndau gu'nyuoz ciqv mbiorngz wuov lorqc, ninh aqc ndongc haaix. Baengh yietc diuh yietc diuh fei, jon noic duqv ziangx. Ngaan Iu-Mienh naaiv mv hungh haic ndaav mienh muoz. สืบสานวัฒนธรรม Iu-Mienh ปีใหม่ naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv aqc fai mv aqc nor, mangc gu'nyuoz ciqv mbiorngz wuov hiuv lorqc. Benx เจ้าภาพ naaic mv nqaai ndaav mienh muoz. Weic hnangv naaic mienh muoz haiz liuz zuqc daaih nziaauc. Gaanv bieqc daaih jorng dieh jorng dangx oc, muonh nzaic oc mienh muoz. กำลังเตรียม nyungc tiemv nyungc zoux nyungc zoux nyungc. M'sieqv m'jangc fu'jueiv mbenc lui-houx ji qungx japc ji qungx cunh. Zorqv mv yiemc daaih zuqv mangc gaax nzueic mv nzueic daaih oc, mv nzueic maaiz siang mienh muoz. Zeiz haic ndaav. ตื่นเต้นสุดขั้วเลย Norm ngaan naaiv ตื่นเต้นสุดขั้ว yiem ประเทศลาว. O, mienh muoz, mv ndortv zuqc haaix dauh nyei laangz mv hiuv lorqc, gorngv ngaan naaic ninh hnangv haaix nor zoux naaic. Ndortv zuqc ไชยบุรี mbuo Iu-Mienh laangz baav tov kaqv ndaix. Haaix dauh duqv bieqc daaih zoux gong yiem norm mbun nor oc, ndongc ทำบุญ lorqc. Zoux daaih เพื่อ 12 fingx mbuo Iu-Mienh, bouh mbuo mienh nyei mengh dauh mengh hoc ndeic, bouh mbuo mienh, Iu-Mienh nyei mengh dauh mengh hoc gormx naaiv lungh ndiev faanh mbuo Iu-Mienh dauh dauh duqv mengh duqv hoc nzengc ndaix. Daaih ผู้เป็นเจ้าภาพ naaic aqc ndongc haaix naaic hnangv gu'nyuoz ciqv mbiorngz nor lorqc. Haaix noic duqv ziangx naaic, wuov, mv nqaai. Mienh muoz, maaih การวางแผน การแสดง oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx nzueic naaic. นางงาม oix zuqc hnangv haaix nor zorng-zuqv, hnangv haaix nor cingx nzueic. Aav, tov, aengx maaih บทฟ้อน hnangv haaix cingx nzueic, การออกแบบ naaic, lorz mienh, lorz sieqv, Mv heix mbuangv laangz naaic mienh muoz, juon haaix noic duqv yietc nyungc cuotv naaic mv hungh hec ndov. นักฮ้องใน ซ้อมเพลง gorx haih duqv yietc diuh เพลง faaux daaih baaux bun mienh muoz muangx gorx mv hungh hec. ทุกอย่างวางแผน nzengc, maaih ตาราง nzengc, maaih ba'langh nzengc. O, zingh ngaih ndeic mienh muoz, weic hnangv naaic oix zuqc daaih nziaauc daaih mangc daaih som ndov. Norm mbun naaic, ผู้เป็นเจ้าภาพ naaic gengh mv hungh hec ndeic. Lungh muonz zungv duqv m'njormh, lungh hnoi gorqv mv duqv m'njormh weic haaix nyungc daaih za'eix. Naaiv haaix zoux kuh mangc, naaiv haaix zoux nzueic, naaiv haaix zoux daaih yaauc orqc. Ngaanh Iu-Mienh wuov, yiem ประเทศลาว แขวงไชยบุรี wuov, taux deix. Janx nyei faah hlaax lamh taux haic deix. Faah hlaax saeng-faam, saeng-feix, saeng-hmz, o, kaqv mienh muoz. Bieqc daaih mangc รายการ ndov, TV Iu-Mienh ไลฟ์สด ประเทศลาว ndeic. Zeiz hungh hec mienh muoz. Mbuo Taiv-Guoqv Iu-Mienh oix maaic ga'naaiv wuov deix gaanv dorh daaih maaic lui-houx, dorh lunv nzueic nzueic bieqc daaih oc. Saeng-mingx jiex maaiz yietc deix mv hiuv lorqc. Hec ndov. Ziex bung ziex louc mienh muoz. Gorngv mbuo yiem Yietc Naam, Taiv-Guoqv, Liaauh Ging, Zong Guoqv, Baac Guoqv, Yietc Naam, mbuo Iu-Mienh, Aa^me^li^gaa, Faa^lang^setv, Kaa^naa^daa, Taiv-Guoqv, baac tov diemv jitv diemv jai daaih ndov, daaih nziaauc ndov, กดไลค์ กดแชร์ ndov mienh muoz. Daaih mangc mbuo Iu-Mienh. Taiv-Guoqv naaic mbuo jatv wuov nor heuc งาน Iu-Mienh โลก naaiv, jatv yiem ประเทศลาว naaic วัฒนธรรม Iu-Mienh, สื่อสารวัฒนธรรม Iu-Mienh, 12 ตระกูล 12 แซ่ orqc. Mbuo mienh fingx zoux haaix nyungc nzueic nzueic daaih daaih maaic yiem norm งาน mienh muoz. Yaauc sutv gunv bieqc daaih bieqc daaih mienh muoz. Mbuo yiem Yietc Naam wuov deix mv gaengh zaih lorqc. Bieqc daaih mangc daaih พอดี ih hnoi cuotv รายการ mbuo haiz wuov deix daaih mbenc daaih bieqc cie daaih yietc duqv, bieqc cie ndaix yietc duqv, fatv nyei lorqc, nqaeqv norm gapv-jaaix hnangv. Nqaeqv nduqc diuh ndeic-nqenx hnangv. Mbuo yiem Yietc Naam mienh daaih naaiv fatv ndov, daaih naaiv fatv nyei nor mienh waac. Yiem Yietc Naam daaih naaiv fatv nyei orqc, fatv dingc nor, nqaeqv nduqc diuh ndeic-nqenx, nqaeqv gapv-jaaix wuov, ndeic-nqenx lorqc. Nqaeqv gapv-nqenx, yietc norm deic-bung caux norm deic-bung nitv doic wuov, ndongc hnangv ndau wuov yietc nzong ndeic ndeic-nqenx nor hnangv. Mbuo Taiv-Guoqv คือกัน daaih nqaeqv nduqc norm gapv-jaaix hnangv. Ninh mbuo Kaeqv Guoqv gauh nqaeqv yietc norm gapv-jaaix hnangv fatv nyei. Mbuo norm deic-bung nor fatv jiex mienh muoz. Weic hnangv naaic gunv bieqc daaih, hov, norm mbun norm yinh wuic, domh yinh domh wuic norm hungh hec ndaic yiem njiec ประเทศลาว naaic. Mbuo mienh jiex domh hnyangx nor, bieqc siang-hnyangx daaih gengh jiex domh hnyangx. Gunv bieqc daaih bieqc daaih mienh muoz, กดไลค์ กดแชร์ yaauc dingc norm mbun naaic, ndortv haaix norm laangz naaic, o, dauh dauh daaih gengh hmien njang sutv. ฟ้อนรำทำเพลง ndaic mv hungh hec ndaic. Ndortv njiec ไชยบุรี mungv ไชยบุรี mienh laangz naaic gorngv, o, dauh dauh gengh se ตื่นเต้น sutv. คนละไม้คนละมือ zoux taux mbuo mienh nyei loz-hnoi biauv po naaic. Zoux daaih so yiem naaic งาน ndeic. Mangc gaax maaih mbu'ziex nyungc mbuo mienh saaiv, o, loz-hnoi maaih korqv fai maaih haih ndongh fai nyiex jui fai yaauc ndeic mienh muoz. Zoux daaih bun Janx fingx hiuv duqv mbuo mienh, o, ndoih วัฒนธรรม ndaic. Haaix nyungc gorqv maaih, lui-houx gorqv maaih เอกลักษณ์ naaiv. Mv zorpc haaix dauh nyei. Mbuo mienh ganh zorqv qaqv congx daaih ov, maaih jaax-zinh. Mbuo mienh lui-houx nzueic jiex doic jaaix sutv, maaih haaix dauh haih zoux orqc. Maaih deix mbuo mienh zoux, daaih mbuo mienh zuqv iqv. Weic hnangv naaic mienh waac gorqv jaaix muonv nzaaih. Diuh fingx zuotc mv duqv gorngv gorqv jaaix deix. Mbuo nyangh zuotc duqv Janx nyei gorngv ov. Weic mbuo mienh naaiv gorqv guai nyei lorqc. Zuotc duqv diuh nyungc waac gorngv camv nyungc. Weic hnangv naaic mienh muoz, gunv mbenc daaih nziaaux. Yietc seix mienh mbuo mv mingh nziaauc yietc dangh daaih yietc seix se naaic gox. Yietc seix mv baaux dangh nzung gorqv yietc seix gox naaiv. Yietc seix mv mingh haaix ndau ท่องเที่ยว yiem gorqv gox. Mingh ท่องเที่ยว gorqv buatc camv nyungc. Sieqv-dorn houh saeng mv gorngv gox lunx daaih nziaauc norm yinh wuic nor, buangh mienh buangh muoz jiex bung jiex louc. Yaauc mienh muoz. Sieqv-dorn houh saeng haengv yaauc. Buatc houh saeng buatc sieqv daaih baav tov camv haic deix. Mienh muoz, กดไลค์ กดแชร์ daaih hitv mbuo mangc jienv deix gorqv zatv mbu'ndongx nyei bun ndau waac. Fuqv gorngv gorqv duqv hnyouv lorqc, gorngv bun mbuo muangx hnangv. เพราะว่าตื่นเต้น deix, mbun goetv yiem mbuo nyei laangz deix, domh yinh domh wuic zoux yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei dorngx, mbuo nyei deic-bung deix. Saeng-Mingx longx hnyouv, ตื่นเต้น cuotv daaih gorngv bun mbuo muangx. Gorngv mbuo yiem ndaaih nyuonh ndaaih kuv เมืองสิงห์ หลวงพระบาง น้ำทา บ่อแก้ว Iu-Mienh laangz Namh Dorngv wuov jiex ninh mbuo Bang Mbong laangz ga'naaiv ห้วยมะเขือ orqc, ziex bung ziex louc zungv gorngv maiv nzoih. Cuotv ndiev Namh Kaeqv Namh Ngaauh, cuotv ndiev Maengx Paac Horm Gaa Sic, Namh Yien Namh Horn, cuotv ndiev Viangv Janx, Ketv Pi Setv, Sai Som Mbun, Paaix Aenx, Naa Sai, noiv mienh laangz camv-camv aqv. Haiz liuz gunv bieqc daaih mienh muoz, daaih nziaauc mbuo ngaan Iu-Mienh ndouv. Domh yinh domh wuic jiex 12 fingx Iu-Mienh nyei domh yinh domh wuic jiex hnyangx. Gunv daaih nziaauc mienh muoz haiz liuz aac, gorngv mbuo yiem haaix ndau qiemx maengx, Ang Namv Ngem orqc, Namh Kaeqv Namh Ngaauh, mienh camv deix. Maaih camv nyungc nzaaih mienh muoz, maaih guotv sieqv nzueic, maaih baaux nzung, guotv nzung guotv peng, maaih sai liangx camv nyungc, zuqv jienv mbuo mienh lui-houx, เดินแบบ orqc, sai liangx, m'sieqv m'jangc gox lunx, maaih taux haaix yiemc mienh sai liangx maaih ndeic mienh muoz. Maaih ทั้ง ndiqv baan ndiqv dorv กิจกรรม camv nyungc, maaih ทั้ง ninh mbuo baeng hlaang nueic, ndiux jienv jieh mborqv mangc mbaanh zungv hiuv deix muonh haic gorx kuh jatv sutv, caa aapv caa jai caa dungz haaix dauh duqv hnengx jienv mingh nyanc lui. Caa duqv yietc norm jai daaih hnengx jienv ziqv nyanc wuov ndaang sutv mienh muoz. Maaih camv nyungc nzaaih. ผู้เป็นเจ้าภาพ yiem สิงห์บุรี nor, ninh mbuo gengh daaih za'eix caangh laangh zoux naeuv muonh sutv eix. Yietc zungv เป็นเจ้าภาพ yiem ประเทศลาว deix คนละไม้คนละมือ mbuo maaih hnyouv daaih แสดง daaih เตรียมพร้อม ndouv. Ziangh hoc taux deix fatv naaiv deix. เมืองสิงห์ ninh mbuo gorqv maaih นักฮ้อง น้องไม้ daaih guotv peng. ผู้ duqv ที่หนึ่ง wuov deix gorqv duqv zinh duqv nyaanh. Mv gorngv ninh mbuo yiem เวียงจันทน์ yiem haaix, yiem haaix ndau maaih นักฮ้อง น้องไม้ ninh daaih guotv horngh peng camv dauh camv bung camv louc, daaih deix สหรัฐอเมริกา gorqv maaih noic นักฮ้องดังๆ Daaih deix ประเทศไทย Taiv-Guoqv deic-bung, maaih ninh mbuo nangv horngv norngv mai, o, kaqv. Maaih camv nyungc muotv mienh muoz. Sieqv-dorn houh saeng daaih buangh doic yiem norm ngaanc nor, o, ndongc haaix kaqv. Cie diuv bun dorn hopv fai bun sieqv hopv. Aav, tov mbuo zornc ziex hnyangx nyei nyaanh daaih bangc naaiv daaih jaaix naaiv gengh maaih mueiz sutv deix mienh muoz. Dungx liouh lorz nyaanh aqv. Njang hnoi zornc gorqv duqv nyei. Liouh nyei lorqc, liouh deix. Gorngv mbuo mv jaaix yietc dangh, mv longc yietc dangh, mv benx mbuo nyei nyaanh gorx. Mbuo longc cingx benx mbuo nyei nyaanh mienh muoz. Haaix norm mbuo longc liuz naaic cingx benx mbuo nyei nyaanh, mv gaengh longc mv gaengh zeiz mbuo nyei nyaanh orqc. Mv gaengh zeiz mbuo nyaanh ndov. Haaix norm mbuo dorh daaih maaiz diuv daaih benx houh saeng wuov, liangv sieqv wuov, mbuo jaaix haaix norm cingx zeiz mbuo nyei nyaanh zic zinh ndaix. Kungx zornc jienv mingh maiv longc yietc dangh oc, mv benx mbuo nyaanh gorx, yiem jienv naaic hnangv gorx. Weic hnangv naaic yietc nyungc gorngv deix bun mbuo muangx, กดไลค์ กดแชร์ bieqc daaih. Mbuo yiem ndaaih nyuonh ndaaih kuv gunv เตรียมจิต เตรียมใจ daaih njaaux norm mbun oc, gengh yaauc mienh muoz. Yaauc deix taeqv ndaix. Huv benx เจ้าภาพ yiem แขวงไชยบุรี naaiv ตั้งจิตตั้งใจ zoux ที่ว่า สุดขั้ว orqc, zoux สุดใจ. Die mienh daaih som nyei mienh daaih mangc gaax hnangv haaix nor orqc. Zuqc hnyouv nyei mv zuqc hnyouv gorqv mv benx nyungc. Yaauc ndongc haaix mv yaauc ndongc haaix naaic yiem mbuo daaih mangc duqv jing orqc. Oix fai mv oix naaic mv gorngv, mbun liuz dorng muonv orqc, muonv aqv. Liuz ผู้เป็นเจ้าภาพ yiem ประเทศลาว daaih zoux สุดความสามารถ ndaix, mv zeiz nduqc dauh nyei za'eix ndaix. เหนือ tengx ใต้ oc, daaih jienv za'eix tengx doic zoux พุน naaic norm mbun naaic cingx noic duqv cuotv ndaix. Zoux camv nyungc muonv, camv nyungc yaauc, camv nyungc nzueic mienh muoz. Diem ninh mbuo zieqc nzueic wuov deix ninh mbuo daaih maaiz heh daaih oc, jaaix ndongc haaix mv gorngv taux. Lui-houx ลงทุน mbu'ziex nor, lomh nzoih zuqc daaih mangc daaih som ndov, daaih bun กำลังใจ. Ninh mbuo gengh diem taeqv ndaix mienh muoz. นักแสดง nyungc horngh naaic ninh mbuo guangc ziangh hoc, guangc เวลา, สละเวลา benx zinh benx nyaanh, เวลา benx jiem benx nyaanh ndaix. Yietc norm ziangh hoc mbuo zornc duqv nyaanh mbu'ziex mbuo mingh hoqc forn zoux nyungc zoux nyungc daaih แสดง bun mienh mangc naaic ล้วน daaih เสียสละเวลา nzengc orqc, maaih คุณค่า nzengc. Nyungc-nyungc naaic maaih คุณค่า nzengc. เสียสละเวลา เพื่อสังคม เพื่อ mbuo mienh fingx, เพื่อ 12 fingx mbuo Iu-Mienh, bouh mbuo mengh dauh mengh hoc cuotv naaiv deic-bung lungh ndiev ziouc dingh bun Janx fingx gorqv, o, mbuo mienh naaiv gorqv maaih วัฒนธรรม yaauc leiz. Weic hnangv naaic mienh muoz, mbuo haiz wuov deix gunv diem daaih ndov. Janx nyei เดือน 3, วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 ndov. Mbuo yiem ndiev maengx Paac Horm wuov deix ndov, haiz liuz saeng-mingx nyei Facebook, TV, Iu-Mienh ไลฟ์สด, cuotv naaiv diuh zaangc aengv, cuotv naaiv dienx taaih. Haiz liuz mbuo gorqv diem daaih nziaauc deix mienh muoz. Mbuo yiem fatv yiem ndau buoqv naaic oc. Bun deix yiem biauv zuov biauv deix daaih yietc biauv mienh daaih nzengc mv baac guon jienv gaengh naaic mv gamh nziex lorqc. Ih zanc nyei zinh nyaanh mbuo ฝาก ธนาคาร nzengc, maaih norm baav caeng-yienv daaih mienh mv nimc mbuo nyei lorqc. Daaih nziaauc ndov mienh muoz, benx hnyouv lorqc. Gunv daaih nziaauc, gunv daaih nziaauc. Mbuo yiem ga'sic wuov deix hnangv fatv naaic. Mv gorngv mbuo yiem ndiev maengx Hueic Saan fai Tong Muotv orqc, o, maengx Muang Naan naaic, norm-norm laangz, Hueic Lekv laangz, faaux jienv maengx buoqv, o, Mbaanv Paa Saangv, cuotv ndiev maengx Hueic Naaiv Kai Ndoqv orqc, njiec ndiev maengx, o, norm bui cuotv ndiev, mbuo mienh laangz gorqv maaih camv norm, jienv maengx Hong Saax ndeic orqc. Mbuo Namh Dorngh Iu-Mienh ndeic, Bienh Hungh Lingh Miuc Don njiec naaic, o, maaih laangz hlo ndaix, Ninh mbuo keiv maaih นักแสดง ฟ้อนรำทำเพลง bun mienh mangc ndaix. Ninh mbuo gorqv jiex dorh นักกีฬา ทุกๆ แขวง daaih ndiqv baan แข่ง doix orqc. Maaih camv-bung leiz นักกีฬา oc, หลวงพระบาง naaic, บ่อแก้ว naaic, นี่ maengx กาสี เวียงจันทน์ ซำเหนือ oc, ซำเหนือ gorqv maaih sieqv nzueic camv ndaix. Norm ngaan mbuo hoh saeng daaih corc buangh ซำเหนือ sieqv ndaix. ซำเหนือ sieqv dorng daaih nziaauc, dorn gorqv maaih, sieqv gorqv maaih, nouv yaauc mienh muoz. Kaqv kaqv yaauc dingc mienh muoz. Saeng-Mingh tov cuotv รายการ gorngv deix mienh waac bun mbuo muangx, gorngv deix norm ngaan bun mbuo muangx. Saeng-Mingh ตื่นเต้นสุด Lungh muonz zungv bueix mv nangc njormh nyie daaih, wuov, maaih ngaan hlo haic yiem mbuo nyei laangz naaiv, kaqv sutv, กำลัง mbenc lui-houx daaih mangc gaax haaix nor auv haaix nor zorng haaix nyungc lui-houx daaih mbenc ziex hnoi nor maiv gaengh ziangx. Lorz koi Janx-Taiv mienh daaih maaic mangc gaax gauh nzueic fai. Wuov, mienh muoz, benx nyungc lui-houx naaic zuqv naaiv haaix daaih duqv nzengc, faan mienh lui-houx hnangv. Zuqv jienv daaih nziaauc norm mbun duqv nzengc. Nzueic mv nzueic naaic maiv haaix dauh gorngv lorqc, faan mbuo mienh nyei ga'naaiv nzueic nzengc. Baengh orn baengh orn ih hnoi cuotv daaih buangh mbuo mbuoqc naaiv. Haaix dauh duqv haiz liuz gaanv deix diem jitv diem jai mbenc hnyouv daaih nziaauc ndouv. Baengh orn baengh orn. Ih hnoi gorngv deix cuotv naaiv TV ไลฟ์สด orqc, cuotv naaiv ziuh zaangc aengv deix, cuotv naaiv dienx taaih deix, bun mbuo duqv hiuv gorngv ถ่ายทอดสด Saeng-Mingh maaih yietc norm sorng รายการประจำตัวประจำใจ รายการประจำแขวง ประจำประเทศลาว maaih โอกาส duqv gorngv waac buangh mbuo laengz zingh mbuo mangc nyei mienh orqc. ฝาก bun mbuo oc. ปีใหม่ maaih ดอกไม้ bun mbuo ฝาก deix naaiv. Gorngv deix waac bun mbuo muangx ndongc yietc norm ดอกไม้ ฝาก bun mienh muoz doic. Benx sieqv wuov deix. Dauh dauh baengh orn. Benx yietc norm ของขวัญ bun mbuo ih hnoi gorngv i joux waac ndongc yietc norm ของขวัญ bun mbuo ndouv. Haaix dauh haiz liuz gunv bieqc daaih nziaauc แขวงไชยบุรี ndouv. Maaih mbun maaih ngaan muonv sutv. วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 เดือน 3 ndouv. 2026 naaiv. Yietc zungv njiec nzengc mbuo naaiv mienh muoz, กดไลค์ กดแชร์ bun doic dauh dauh duqv haiz duqv hiuv liuz ninh mbuo diem daaih nziaauc aqv. Daaih nziouv deix, haaix dauh taux ไชยบุรี daaih nziouv deix daaih buangh Saeng-Mingh duqv ndouv mienh muoz. O, daaih nziaauc Saeng-Mingh nyei laangz ndouv, mbuo yiem Aa^me^li^gaa mienh fai Taiv Guoqv, Wietc^naam mbuo Iu-Mienh muoz doic, daaih taux แขวงไชยบุรี daaih nziaauc bienh Saeng-Mingh nyei laangz ndaaih. Daaih buangh Saeng-Mingh duqv benx nyungc ndouv, Saeng-Mingh jienh gorngv gouv gorx. Baengh orn.